Адунеи аҿы 60% ауааԥсыра арыӷьарахьтәи аганаҿы аԥсҟы змоу амашьынақәа ирықәтәоуп, 40% арымарахьала аԥсҟы змоу амашьынақәа ирықәтәоуп. Ииашаҵәҟьан, хыԥхьаӡара рацәала атәылақәа рҿы амашьына рныҟәцаҩцәа ишырзыманшәалоу амашьынақәа раԥысразы азакәанқәа алагалоуп. Аԥсны арыӷьарахьтә ԥсҟы змоу амашьынақәа рацәоуп, аха амҩаҿы арыӷьарахьтә ган змоу амҩасра ауп иҟоу закәанла. Иапониа ирҭиуа амашьынақәа анаҩс арахь иаарго. Ахә уи уамак иҳаракӡам, уи инадҳәаланы аҵыхәтәантәи хәышықәса рыҩныҵҟа Аԥсны иаагоуп арӷьарахь аԥсҟы змоу амашьынақәа рацәаны. Арӷьарахьгьы армарахьгьы аԥсҟы змоу амашьынақәа еидкыланы аҵыхәтәантәи аамҭазы официалла 40 нызқь ҭагалоуп. Ҳазегь злаҳдыруа ала, Аԥсны азакәан ала арыӷьарахьтәи ацәаҳәала мацара ҳныҟәароуп. Убри азы ас еиԥш иҟоу амашьынақәа уаршәартә еиԥш иҟоуп. 2020-тәи ашықәс азы ҳара ҳалагеит астатистика амҩаԥгара. Амҩаҿ аидысларақәа аныҟалалак, амашьынаҿ аԥсҟы ахьаҿу азгәаҳҭоит. Уи инамаданы исҳәарц сылшоит, ари ашықәс аҩныҵҟа иҟалаз 92 машәыр рҟынтәи 48 арӷьарахь аԥсҟы зҿаз амашьынақәа роуп. Егьырҭ армарахь аԥсҟы зҿаз роуп. Хымԥада, уи азы ҳамҩаҿы иаҳԥылоит аԥҟарақәа зну адыргақәа, аха ҳтәылаҿы узықәтәоу амашьына аԥсҟы ахьамоу уиаҟара ихадам ҳәа иԥхьаӡоуп. Ус шакәугьы, мызқәак ҵуеит амҩаҿы амашәыр ҟалацыԥхьаӡа аҳәынҭқарратә автоинспекциа аԥсҟы ахьаҿу агәаҭара иалагеижьҭеи. Ари ашықәс анҵәамҭазы ҳара иҳауеит инарҭбааны иҟоу амҩаҿы иҟалаз амашәырқәа ртәы зҳәо адыррақәа. Ҳгәы еихьнашьуеит иахьатәи аамҭазы атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны зынӡаск Аԥсны арӷьарахьгьы армарахьгьы аԥсҟы зҿоу амашьынақәа заҟа ыҟоу ахьҳазгәамҭо. Аха уи зегь рырҽеиразы аус мҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит. Ҳахәаԥшып изламаншәалоу арыӷьарахьтәи аганахьала аԥсҟы змоу амашьына. Иаҳҳәап, аидыслараан ари аҩыза амашьына ааха аура алшоит арымарахь мацара, усҟан аԥсҟы зку акагьы ихьуам. Арыӷьарахь аԥсҟы аҿазар, арныҟәцаҩ изы амашьына аҭыҵра маншәалоуп. Уи адагьы, арыӷьарахь аԥсҟы змоу амашьына ала уаԥхьа инеиуа амашьына авсра иаҳа имариоуп, избанзар ориентир бзиа уоуеит. Уаԥхьа игылоу амашьына ашәага-ӡага иаҳа ибзианы иуныруеит, иаҳа иузааигәахоит. Аха убри аамҭазы иуҿало дгәоуҭарц азыҳәан умашьына абжеиҳара иуԥыло ацәаҳәахьы ицәыругароуп. Апассаџьырцәа ракәзар, урҭ рзы зынӡагьы иманшәалам арыӷьарахь аԥсҟы змоу амашьына аҭыҵра, избанзар, дахьҭыҵуа аган амашьынақәа ахьивсуа аган акәхоит. Аха иагьа ус иҟазаргьы, иарбан гану аԥсҟы ахьаҿазаалакгьы, зегьы ирыцку агәҽанызароуп. Амашьына ныҟәызцо дыццакыр ихәҭам, инаԥшы-ааԥшлатәуп, аԥҟарақәа ирықәныҟәалатәуп. Убасҟан арымарахь акәу, арыӷьарахь акәу аԥсҟы ахьаҿу еилых амаӡам. Аԥсны арыӷьарахьтә цәаҳәаҟынтә иауп ушныҟәаша. Хымԥада, амашьына аныҟәгашьа аҵараан уи ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Ҳара иаҳзымариоуп арымарахь аԥсҟы анамоу, аха иҟоуп аԥҟарақәа, урҭ аԥҟарақәа ҳаргьы ҳарықәныҟәоит. Иаҳҳәап, уажәы амашьына рныҟәцашьа аҵара иааз ауаҩы идыруазар ҟалоит арыӷьарахь аԥсҟы змоу амашьына шааихәо, мамзар уи аҩыза амашьына аахәан иргыланы ишимоу. Усҟан мап рцәаҳкыр ауӡом, ирҭаху амашьына рхала иалырхуеит. Уигьы ааигәоуп аҟаҵара ҳаналага. Избан? Избанзар абас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа ҳрықәшәо ҳалагеит. Арӷьарахьгьы армарахьгьы аԥсҟы зку рзы аԥҟарақәа еиԥшуп, урҭ зегьы ирықәныҟәатәуп. Уи азоуп амашьына аныҟәгашьа ануҵо, анаҩс узықәтәаша ухала иалухыр закәу. Упражнение, к примеру, это парковка, да, то есть парковка параллельно. Зегь реиҳа ихадоу иахьаҵанакуеит амашьына иаша анаргылашьа. Иҟоуп иеицтәоу, иҟоуп иеихысуа ҳәа изышьҭоу. Усҟан ҳара иаҳцәыцәгьоуп урҭ рзеиҭаҳәара. Иаҳҳәап, арӷьарахь аԥсҟы змоу амашьына иамариашан ишахәҭоу аргылара уадаҩуп. Армарахь аԥсҟы змоу амашьына арныҟәцаҩ изы еиҳа имариоуп. Иара ус еиԥш иҟоу акәамаҵамарақәа даараӡа ирацәоуп. Убри азы ҳара иаҳзыманшәалоуп ҳамҩақәа ишрықәнаго ала армарахь аԥсҟы змоу амашьынақәа аус рыдулара. С точки зрения обучения это очень важно. Амашәыр шәҽацәышәыхьчала, шәымҩа бзиазааит. Аманда Ԥниаԥҳа, Кәасҭа Ԥырлиа, Шьыжьбзиа Аԥсынтәылазы.